Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut aappaat atuagaq siulleq, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Utaqqiffigiumasartik qaangiummat Maleqqiap ilani kalerrippai. Aalajangiussimasartik nuannarissasutullu eqqarsaateqarfigisartik aallartikkumallerlugu imminnullu iseriartoqqullugit. Taamatut pisoqartussamik ilimasoreerlutik ulloq taanna piffissamittut inniminneereersimagamikkumi iseriartorput. Maleqqiakkunngooq ukua angilaartukasimmik illoqartut quleriinnik inilimmik iserfigisareeramikkik nalunngilluagaannik. Qujanartuminngooq nikinganeqanngingajattumik ataatsikkunngajak isaasut pisarnermisut qummut majuaqqullannguarnagillu naqqup iluanut matumik oqaatigisartakkani mapperiallaramiuk. Qaangaammi qaammaallak. Taqqamunga iserlusi. Iseriarmiut naqqup iluanik nalinginnakuusivimmillu taasagaat taamaattuunissamut eqqaananngilluinnaqaaq. Kiluata tungaatigut illiliorsimavoq atitunngitsumik tuttut amiinik qaalersorlugu. Taamaallaammi oqorutinik kiluarsimasoqannginniarami ingiffissaliaannaalluni aammalumi tiffarfiusinnaalluni. Tupaallallutik nilliumisut illarisaatsiarlunilu pilerpai: Tassa ilumooraluarpoq naqqup iluatut suarsuusivittullu atorsimagatsigu. Tamanngalili isumaqatigiikkatta atorsimasatsinnik oqaluttuaqattaatissalluta nuliamalu isummeriarmanga isersimaarfissanngorlugu suliarisimavara. Tamassa illermiikkumasunut kiluarlusi. Soorlu Angerlap Angerlasinallu illuanni pisarsimasugut. Aamma aamakku issiaviinnaat piumasunut. Imerusuersaaserusuttunullu tamassa. Inoorsaarneqarnissarsi utaqqinagu ilissi nammineerniaritsi. Nuliara taleqqumik aassiivoq. Unnuup ilaatigut tamakkutuukkumaarpugut. Ilisaqatigilluarsimanermik ilaqutariiussusermik tunngaveqaannanngitsumik aammali inuttut inummut ataqqinnissuseqarnerup pilersitarisaanik immullu akornusersuunnerunngitsumik niperpalaarput. Ilaat quianartunik illartitsisunillu. Taamaatsiartullu Maleqqiap nerriveqqap nannup amianik angisuujunngitsumik assulli meqqorissumik allequtaqartup saniani issialluni imertarfini kasualaarpaa. Tamassalu ilaat alianaarsaarpaluillutik illermut issaasimapput alutornarluarlutik. Ilaallu issiavinni maavaartuniittut. Nipaarupput, nipaarunnermilli sunilluunniit tusarsaasoqarfiusumik. Pilerporlu siullermik aalajangersimasumik isigisaqarnani, aallarteriaramilu arlaannut qiviaqattaarluni. Neriorsuisimanera malillugu siulliussaanga. Takusat tusakkat misigisarlu amerlasimaqaat. Tamannalu pillugu unnummi ataatsimi tamakkerneq ajornaqaat. Taamaattumik pingaarnersiuinerinnaassaaq. Isumaqatigiissutiginngikkaluarlugulu naatsorsuutigissavarput nipaaginnartoqassanngitsoq. Taamaattumik kikkut naleqquttuutitsisut akulliisassapput. Maleqqiagooruna kissaalik. Qatanngutaagooq ilitsoripput kissaalik. Tassalu meeraanerminilli taamatut nujaqarnini pigiinnarsimavaa. Ukulumigooq kusanaramik, qernariit talerpiatungimikkut malunnartumik qeerasaartut, saamiatungaalli malunnannginnerusumik, torsusuut naappallaanngitsumik kissakkat, sumillu pissuteqarsimanersumik tamarmik siumukanneq tikkortut. Soorlumigooq tunuaninngaanniit assigiinnguamik supisimaneqartut. Taamaattuuninigooq Maleqqiap aallartissutigaa oqaluttuarluni. Imaassinnaagaluartoq meeraalluta kinguleriissaartumik Peroriartoqatigiinnitsinni suut uagut namminitsinnut tunngasut tusartarsimassagivut, taamalu oqaluttuarinninnissaq nangeqqiinerussalluni. Puigorsimasinnaanerli pissutigalugu eqqaasitsissutaanerusumik siulliussaqarallarlanga. Taamaalillunilu nutsani siumut sammineri ilaarlugit tagiataarpai nangillunilu: Nalunngilasi angajoqqaavut Angerla Angerlasinalu assigiinngitsutigut peqqissaarluinnartuusut. Timip inuunerullu tamarmi paarilluarneqarnissaanik siunertaqarlutik. Tamatuminnga misigisaqaqqaarpunga tallimanik ukioqarlunga. Ataatarput qajartorsimasoq anaanatta najagalu Peqqissunnguaq paarlagaalluta kumassiulerpaatigut. Sunaaffami qangali taamaaliortartoq, aatsaalli misigernarlugu. Nutsannilu kumammik nassaarpoq. Sunaaffa tupinnanngilluinnaraluartumik. Eqqaamanaqaarli taamani anaanarput nilliumimmat. Nipaa soorluli suli tamassa tusaagiga. Ileqqumisut qataatsukujunguamik tupigutsannini tamaat nipimigut ersersinniarlugu eerpoq. Naggataatigut nipittoriartulaarluni tassanngaannartumik kipillugu: Ii. Sunaaffa tassa suunngitsoq. Taannaqami oqarniarpoq: Ataatavit tikikkuni salikkumaarpaatit, qanoq isumaqarneranik nalusunga, soorunami nalusunga. Taamaalluni tikippoq. Anaanama oqaasia puigoreerlugu. Aatsaammi eqqaaqqippara isertoq nerisassillugulu taama pisoqarsimaneranik oqaluttuummagu. Quuik nalunanngitsumik mamarsaatigeruttulerlugu savini ilivaa. Quuittukkili tigummiinnarlugu naatsuaqqanik kipisaqattaartunik u-ortulerpoq. U, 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 u. Soorlumi nalunngikkissi taamatut nilliumisarnera ataatatta timaanut mikilluni qajannaappasissumut kiinaanullu ammalukullaasumut naleqqulluinnartoq. Taamaalereerlunilu nerisani saaqqillugu pilerpaanga: Nerereeruma salissavakkit. Sunaaffalumi. Taamanikkut ukiassalaannguarluni ualisumi avannga avannatsinnit suialaannguartoq. Inerami unalu kaffinngeq kaffisornaniluunniit qiuutit tigugamigit aneqatigaanga, sanitsinnilu qaarsortamut tassunga pinnguarfinnaatsinnut killinga sikkigilluni issiavigilluartakkatsinnut ingitippaanga, nujakkalu killingerlugit nungullugit. Taamanikkut oqqummut saallunga issiavunga. Nujaareeramingalu issianera allanngortinnagu anoraannguaq ilaarlugu nutsama amiakkunngui tagiataartalerpai supuujutigalugit. Tassaaku taamanngali siumut tikkortunngorsimagunartut. Taamaaliartornermiluugoruna qunguilaariartorluni. Taamaalisorlu Paneeqqap tikiserpaa nujaalu sallaatsunnguamik tagiataartulerlugit qunguilaatigaluni oqaaseqaranili. Taamaalisorlu nipaanngillanngooq tusarnaartui. Tamassa illarpalaalerput nuannivissumik. Nuannivissumik suli illartut akulloqqutiinnarlugit nipi qatittuarpalaartoq tutsiuppoq. Masaana. Angutinit isersimaqatigiissunit angajullermut tulliusoq. Ilisimmaleriallarama aajukassamma nujai tiguneq ajornartut. Aajukulu uanga nujakassaakka taama tigujuminartigisut. Aperigaluaraanganni: Sooruna taama nujakitsigisutit? Taamaallaammi akigaangami ileqqui. Kingusissukkut aatsaat paasivara sunik pissuteqartut. Taannali akulliissutiginianngilara. Unali. Taamaallunga atuartuulerama nuannarilluarsimavara Samsuumik nujartuumik nakuarsuarmik tusartalerama. Angerlarlunga oqaluttuarama ataatatta pilerpaanga: Nujajassavakkit. Tassamiuna qangali nujajaqqusaraluartunga Ilaanni meeraqatima arlaannit nujartorneqaraangama qiasarama. Samsumilli tusarama aalajangerpunga nujartuujumallunga nakuarsoorusukkama. Eqqaamalluarpara tamatuma kingorna pisariaqalersimagaangat ataatama nujajarniaraanganga assut qiasarama. Nujajartinngikkuma meeraqatima tamarmik artorniassammannga. Sunaaffaasiit oqaluttuaannaq. Soorunami taamanersuarnissaq naluara. Kisianni nutsalluarlunga aajukassannillu nakuunerulersimassasoralunga ilami aamma makunniuttarnermik misilikkaluassavara Iikasik artorlugu. Aajukassammalu taama nujakitsigisup taamalu nakuigunartigisup kivittagai kiveriaraluassavakka. Iikasik artorlugit. Taamalu uanga nujaqartigalunga. Tassami ataatatta ilaanni kissanngileraanganga assut nujaqalersarama. Tamanna paasisimaleriarakku tassa aajukassattut nujajartikkumaannartaleraluarpunga. Ataatattali imminiiginnartarpaanga. Kiisa tamassa qanoq nujaqaraluarneq soqutigiunnaarnarpoq. Assigiinngitsunik taamaalioqattaatsiarsinnarlutik nipaarukkiartorput. Maleqqia aatsaat aallartimmat nalunnginnamikku piareersimasoq. Sulilu nipaarulluinnanngitsulluunniit aarimmi appippoq. Taanna meeraanitsinni pisimasunut aallaqqaasiutaatiinnarlugulu naggasiutaatiinnarallarpara. Avissaarsimalernitsinnilu nalaattarsimasama ilaannik oqaluttuutissavassi. Taamani qeqareersimatsiaannalerlunga ilinniariartorlunga aallartussanngorpunga. Angajoqqaatta tamanna piumasarimmassuk. Peqqissunnguaq aamma ilaatinniarneqaraluarpoq. Anaanattali meeraagaa tullianik ilinniariartortoqarnissaa utaqqiumanerullugu. Tassami taamani arnat aamma ilinniartunngortalereersimasut. Paneerartarput inooqqammersimavoq. Kingumut Maleqqia qungujuppoq. Taamaniusulli qanoq oqalualaassaqartarnera piffissanngorpat nammineq tusarliukkumaarpaa. Peqqissunnguarlu meeraanitsinnilli malittariittuarsimallunuk qimattussanngoratta taama ukiukitsigigaluarluta assut artorsaatigaarput. Taamaalillunilugooq najani taanna asannippalulluinnarluni isigaa. Najaalugooq qungujulaarpoq. Soorlumi taakku marluk allat tamarmik nalusaannik imminerminni erlinnartuuteqartut. Qularinagu pigiunnaassanngisaminnik. Soorlu akisuujuteqartut. Iluatigisaqartut siutinut allanut tusaqqusaanngitsumik. Kisianni sunaaffa taamaanngilaq. Ilumoorpoq erlinnartuuteqarmata. Taamatut taaneqarsinnaappat. Kisianni ilumoorsimanngilaq taanna kisermaakkumagaat oqaatigissallugu. Tassami Maleqqia avissaartussanngornerminnik artornarneraasorlu Peqqissunnguup talini kivippaa oqarniartutut. Oqarporlumi aatsaat tusaraanni ippinnalaarluni. Tassagooq iggiinngarpalulaartumik nipeqarami, taamaattorli tusarniitsuunngitsoq, nipili imminermini soqutiginnilersitsisoq. Taamaammallumi appinniariartorlu qatanngutaasa ilagisaasalu tamarmik nipangerlutik qiviarpaat. Taamaalineq nalunanngitsumik Maleqqiap qujanaraa nipangerlunilu qungujulalluni. Taava Peqqissunnguaq pilerpoq kiinnamigut isigiuminarluinnartumik misigissuseqarpalulluni. Soorluli nalunngikkissi Maleqqialu tulleriippuguk immitsinnut qanittunnguulluta. Ineriartulerattalu nikingassuterput malunnarsimanngilaq. Asulu angeqqatigiilersimalluta assigiissuteqarlutalu ilaatigut marluliaatinneqartarluta. Pisimasorli ataaseq immaqa Maleqqialu akornatsinni takussaanngitsumik atassuteqaataasoq oqaluttuarissallugu qaangiinnarumagunarmagu, tupinnanngitsumik nammineq oqaluttuarigunarnagu. Oqaasianut qimattussanngoratta assut artorsaatigaarput. Nassuiaatitut oqaluttuaritsiartariaqarpara. Isumaqaramami tusarsimasinnaagaluarlusiuk itinersisimanngikkissi. Taamani arfineq-marlunnik ukioqaleqqammerlunga. Maleqqia arfineq-pingatseeriitsiartoq. Qulaatunginnguatsinni taseq sikugaangat pinnguarfinnaarput. Taamani issangiartarnermunngooq sikujumaataarnertusimasoq erinitsaativillugu sikoriarmat pisarnitsitut sisoraarfigiartorparput. Ajornarunnaareermammi. Sunaaffali pisoqarumaartoq. Qillertuinnaavoq sukkut tamaana aputeqalaarluni. Nunamiillu arpalersoriarluta sisooraarluta apusinertallu akimmiffigisaqattaarlugit aputaarullugit sisooraarfipput talliartorluni nuannersiartuinnartoq. Taamaallunga aputeqannginnersaq takisooq atuallallugu qiimmattaruttulerlunga una soriallartoq nakkarpunga. Imalu pisoqarsimavoq kingusinnerusukkut aatsaat suut paasiniarlugit iluitsunngorlugu oqaluttuarilersinnaasimasannik. Nakkartunga takullungalu Maleqqia annilaarnermik pisimalluni uniinnarsimagaluarpoq. Pikillungali nuillunga uanga nalusannik suaarsimavara: Maleqqia! Taamaaliginnilu aatsaat silattuaqilerlunilu avalaffigisimavaanga. Tikileraminga silatusaarluni sikumut pallorluni qanilliartulersimavaanga, tigullungalumi immaqagooq kivisussanngulersunga. Qaqeriartaraluarlungali siku saappallaarmat quasarneranillu najummatserfissaqarani nakkarsimavoq, uangami aamma silaarullunga pikissimanermik. Nakkarami paasisimavaa tatsip naqqa putuguinnangajamminik tummatsiarsinnaallugu, paasillugulu taamaasilluni nammineq nuisaniarsinnaalluni. Qujanaqaarluunniimmi inussanit allanit putugoq takinerulaarmat. Taamalu taamaalilluni qaqeriarsimavaanga, sapersimallungali aamma nammineq najummatserluarsinnaannginnami. Sisooraarfik taanna qanitannguaniittoq nunamullu qaninnerulluni ujarangaatsiarsuaq tamaaniinnaq nuisasoq. Taassumalu killinga ammanersaqalaarluni. Ilissimi aamma pinnguarfigisarsimavarsi. Maleqqiap erngerlugu paasisimavaa tassaniiginnarutta qaqinnaviarnanga. Sivitsunngitsoq nukeerutissagami taamalu ajunaassalluta. Nuisatinniarlunga uangalu immaqa nukillaariartornermik pissuteqartumik pikerujussuarunnaartunga oqarfigisimavaanga anersaartorluaqqullunga aqqaamatinniaraminga. Oqaasia taanna sianigisaqarluanngikkaluarlunga tusarsimavara, sianissutsinnullu pulalluni qanoq iliornissannik naalakkersimavaanga. Tassalu sianiginagu naalalluguli anersaartorluariartunga ipummertungalu morsuussimavaanga. Morsuttugullu sanilitta uatsinnit tatsimut tassunga qaninnerusut inersimasortaasa ilaat marluk alakkarsimapput, nillianitsinnit kalerrissimallutik. Alakkarsimapput: Naanngooq inunnguassaa nakkarfialliuna. Paasereeraluarlugu inortorluta allatulli ajornarmat tatsimut atipallassimapput. Taserooq tikilluinnaraallu alakkarfimmit qanittunnguugami tuparujussuarsimaqaat ujaqqap taassuma killingata sikua ataaninngaanniit aserorneqarmat meeqqallu niaqui puttullutik. Nalunaratik nukillaarluinnarlutik. Pissiffigaluta tigupallassimavaatigut aqqullutalu. Maleqqia niaqqumi talerpiata tungaatigut takilaartukasimmik kilersimavoq. Aanaartoornerminillu kiinaa tamarmi aavinnanngorluni. Tamatuminnga pissuteqartittarparput nujaasa talerpiata tungaasa qeerasaarnerunerat. Peqqissunnguarooq taamaalillunilu qungujuppoq, aninilu qiviarluarlugu nangillunilu. Taama nuannaritiginitsinnut pissutaasut ilagisimavaat taamani pisimasoq. Naak tamatuma siornatigulli immitsinnut malinnerput qimakkumannginnerpullu malunnarsilluareersimasoq. Tassaana pisimasoq taanna pingaartorsuaq piaaraluni qaangiinnarniarunarmagu ilanngukkiga. Qujanaq Peqqissunnguaq, tassami miserratigissanngilara isumaqarsimagaluarama qaangiinnarniarlugu, kisianni tassa maanna oqaatigereerpat. Taavalu misigisama ilaat oqaluttuariniarlugu aallartikkaluagara nangeqqissavara, unali oqaatigitsiarallarlugu. Taamanngarnilli Aleqassi nipaata allanngornera malunnarsisimavoq, kingusinnerusumullu qatituninngoriartulaarsimalluni. Taamaalluni qulit missaanni ukioqalerluni taamaaginnalerluni, tassalu ullumimut suli. Nipangitsiarpoq nangillunilu: Arraa, oqareerpunga ilissinnut inoroorsaassasusi, piumasut tamaanga arlaannik peqqinniarallaritsi pujortakkertarlusilu. Aatsaat imaalivoq, sivisunngitsumik oqaluttuassaanga. Namminerlugooq sikasserlunilu appippoq. Tassa ilinniariartorlunga aallarpunga. Perorsarneqanngikkaluarpugut unganissamut, ilinniarfissannullu pininnit ullut siulliit malunnartorsinanngillat, inuusuttuararpassuullutami immitsinnut alutorisimagunaratta. Sivitsunngitsorli malunnarsiartulerpoq angajoqqaama eqqaamanarsiartornerat. Nerisassanut tunngasuusimassanersoq taakkuninngalu aallarnerfeqarsimassanersoq ulloq mannamut suli naluara. Uatsinnimi aalajangersimasumik nerisarfeqanngilagut. Anaanarput igagaangat nerisarpugut. Kaalersimagaangattalu nerisassatsinnik qinusarpugut. Uagummi tigusiinnartarneq ileqqorinngilarput. Qinugaangattami itigartinneqassanata. Ilinniartunngoramali imaalerput, imaalerpallu nerissaagut, taakkualu avataatigut naamik. Ilaanni kaarujuttarpugut, tamannali sungiusimasorinarpoq. Nerisassarli angajoqqaama eqqaamanersiartornerinut aalajangiisuugunanngilaq. Kisianni soorlu oqartunga, ulloq mannamut suli naluara unaasinnaanerluniluunniit sungiusimanngisanik atugaqalerneq. Aamma maannamut suli naluara. Aamakku ilinniaqaterpassuit qiimasut qiimaqatigisat, atuartut atuaqatigisat, pinnguartut pinnguaqatigisat, sulisut suleqatigisat, mamarsarlutik nerisut mamarsaqatigisat. Taamaakkaluartoq ilagilikkat allaapput, peqatiginiaraluarlugit allaapput. Taanna uani nunaqarporooq, ukuninnga angajoqqaaqarpunngooq. Taakkuali nunaat naluara, angajoqqaavi naluakka. Aamma illoqarfik una ilinniarfeqarfik aatsaat takuara. Illoqarfitsinnit allaavoq. Ilami eqqumiiginarpoq. Illoqarpoq, oqaluffeqarpoq, pisiniarfeqarpoq, aamma illoqarfitsinni pisiassat assinginik pisiassaatilimmik. Ilami amerlasuunik sunik assigiissoqarpoq. Taamaakkaluartorli allaasunik. Ilami ilaatigut allaalluinnartunik. Soorlu qulaatunginnguatsinniittoq qaarsortaq qattunersaq qaqqannguatsinnik taasartagarput peqanngilaq. Aamma taassuma killingani narsaamanersannguaq namminerisarluinnarminik ilusilik tupersuaqarfigisuusaartagarput peqanngilaq. Ilami nunagilikkanni ilinniarfeqarfiusumi peqanngitsut amerlaqaat. Taamanili ilungersuutigiartornerusara tassa illorput. Angerlap Angerlasinallu, uanga, Peqqissunnguup, Unatsiap, Masaunap, Niviap, Paneeqqap, Panneeqqap, Qaarnerup Ivalullu. Tamattami ilissilu illorput. Ilusia, sukkut matoqarnera, torsuutta qanorinnerat sunillu ilisaqarnerat, iserutta inigisatta qanorissusia. Taava illutsinni nipi, Angerlap Angerlasinallu qatanngutillu nipaat. Kissarsuutitta nipaa, ikummarissiartorpalulluni seqquarpalaanngua, Pingaartumik taarsisaalersillugu arsakoorfikkut natermut seqertarnera innisaasat taarnersanngorlutik. Anaanatta Angerlasinap sumik iganiarluni kissarsuuserisarnerata kingunera. Qulliup nipaa. Suliarineqarnerani atorniarneqarneranilu nipi. Pujoorfia peerpallattoq. Ikitsit kallunneqartoq. Suna tamarmi qangami qaammaallak. Aamma illutta tikka. Anaanatta igaavisa tikkat. Nerereerlutik kaffiliaata tikka. Paarnaqutisunni, sikaasunni, immiarsunni. Naak tamakku inunngorninnilli nalusaraluannik inuuninnut ilanngussimasut. Ilinniarfigilikkanni illuniluunniit allani pulaarfigisalikkanni takusinnaanagilluunniit tusarsinnaanagilluunniit naamasinnaanngilakka. Taakkua pigisaat allaagamik. Isumaqarpungalu aamma allanik maqaasinartoqartoq. Nerisassaannaanngillat. Illutta iluserinngilaa. Angajoqqaama qatanngummalu qanoq isikkoqarnerinngilaat. Taamanikkullu nalussimavara qanoq taaneqartariaqarnersoq. Eqqarsarluarsinnaaleramali inerilluarama ima taasalersimasara. Angerlarsimaffiup perorsaanerata nipaa. Imaluunniit oqartariaqarnerlunga angerlarsimaffiup asanninnerata nipaa. Maleqqiagooq taama oqalussimalluni nipangitsiarluni isersimasutillu isiminik naasiartoriarlugit nangeqqippoq. Paasereerumasutut illugu oqaasissani tulliit taakkunannga isumaqataaffigineqarnissaat. Taava sumik paasisaqartutut illuni appippoq. Perorsagaavunga sukannersumik, asanninnermilli tunngaveqartumik taamaattussatullu isumaqarfigiuakkannik. Qanoq iliornikka uanga ajunngitsuutitakka ajorineqartarput, naveersissutigisarpakkalu allaallu pillarneqaatigisarlugit. Puigorneq ajornaqaaq ilaanni ima pisoqarmat. Inuusuttuaranngulerlunga inuusuttuaqqallu allat inersimanerusullu pinnguaatilerpugut. Aasarimmi silarsuaq alianaannermik asseqanngitsoq arpattagiarluta. Ilaa ivinnik takisuunik nutsueriarluta peqittarlugit ammalungajattunngorlugit allunaasanillu qilerlugit isamittussaajunnaarlugit arsaasaliortarpugut. Taava qisuminermik takilaartumik Nuummigut inngigissumik tamatta peqartarpugut paatsuutinut eqqaanartumik. Tassami arsaasaliaq taanna assatsinnik attorneq ajoratsigu. Taassuminngali kapillugu igittarlugu pinnguaatigisarlugu. Inuusuttut pinnguaqatit aatsaat qiimaruttortut angerlarfigeqquneqartoq missiliornarsigaangat angerlartarniarlunga taamani misigitsoorsimallunga kingusinaarsimavunga paasillugulu angerlarfigeqquneqarsimasoq qaangerlugu taamani nalunaaqutaqanngikkaluarluta. Angerlapallariarlunga matorput silarleq nipaarsaarlunga mapperiaraluarpara manngaallak. Illutsinnut iseqqusaajunnaarsimavunga. Pinnguaqatikka ungasillisimammata nipaqanngilluinnalersoq, tassani akunnattoorlunga nalorniniaruttulersunga tusalerpara illutta iluanit pisorpallattoqartoq. Siornatigut taamatut misigisaqarsimananga eqqarsariaammerpunga. Ataatama annivigiartulerpaanga sukannersumik pissallunga. Nalunngilarami sininnermini pisariaqanngitsumik akornuserneqarumaneq ajortoq. Pissutaasimanerpoq ilitsorilerninniilli uannuinnaq isumaginnginnissamik aammali namminerminnik qatanngutinnillu isumaginninnissamik pingaartitseqqusiuarnera. Tassami misigeriataarpunga pinnguaqataallunga uannuinnaq pingaartissimanermik taamatut atugaqalerlunga. Pisuutitaasariaqarlungalu. Taama eqqarsatsiartunga matu silarleq iluaninngaanniit arriitsunnguamik mappilerpoq. Anaanaga. Oqanngilaq, kamappalunngilaq, aammali qungujulanngilaq. Isertippaanga innarpungalu. Ataataga uinnanilu illuatungaanut saappoq. Ulloq mannamullu paasinngisaannarpara eqqumalluniluunniit sinilluniluunniit taamaalinersoq. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat.